Iawn ta Dan. Dy dro diwan, beth i ti i gloi'r rhaglen? Brest Hwyaden a Saws Mwyar. So mwyar mwy anferth chi byth di weld. Fi'n credu maen nhw'n fel plums fach. Ie. Maen nhw'n anferth, ydyn. Iawn, so y Brest Hwyaden, fi wedi glanhau nhw'n cyn llaw, okay? So bydd y bach o crôn tenau ar y cefn fyna tebyg stwff gwyn. A na gyd fi wedi wneud, dwi'n cymryd y cyllau siarp a tannu'r crôn bant. Digon hawdd dy hun. Digon hawdd. Na gyd, bydd hwnna'n iawn, okay? So nesa, tyma bach o lewydd mewn i ffrimpan. Ffrimpan fan hyn, a wedi bod yn twymo'n araf. Dwi ddim yn ffrwydro'n gas, okay? Chi moyn coginio hwn, bod chi moyn tynnu'r fraster na, a chi moyn i fe i grispo lan. O, mae'r bada allan i bod yn boeth cyn ti cynnig yr olew i fewn. Sim rhaid dod i olew mewn, i fi licio dod i'r olew, jyst i cychwyn y broses i helpu fe i ddod at ei gilydd, ond dim rhaid wneud e. Ni gyd fi'n neud i cyflymu fe chydig. A ti rhoi crôn lawr? Crôn lawr, a chi moyn i'r crôn yn fod yn grisp, okay? Tyma bach o halen, a tyma bach o ffipur. Gwn i'n nghofio am hwnna'n funud, a nawr gwn i dechrau y broses o creu y saws. Okay? So, be sta fi fan hyn nawr yw sosban, tyma bach o dŵr yna fe, a ni'n mynd i adio nawr stoc cywiar. Okay? A be ni'n mynd i wneud wedyn yw reducio hwn lawr am tua hanner awr tan i fod wedi haneri. Okay? So, chi'n mynd berwi fe. At hwnna, ni'n mynd i adio tyma bach o garlleg, sdim rhaid pilo hwn. Okay? So, Fes da fi fan hyn, tair clof o garlleg, yn ei phapur, gwasgwch e, nes i gael torri'r crôn ychydig a mewn â nhw. Okay. Oedd hanner fy nwnsyn ar ôl dy fi gynne, cadwch stwff fel hyn, hwnna'n da iawn yn creu blas, okay? Rhoi mewn gyfan nawr? Yn gyfan, ie. Dwi'n dyfalu fach chi sifio hwn ar y diwedd, wt? Yn gwmpas, yn y byn i'n mynd i pasio y trwsef a bydd popeth yn dod mas, okay? Nesa... Diolch yn meddwl ar y croen, beth yn nanna di. Bach o thyme fresh, okay? Eto, brigau chwbl lot mewn. Ac yna bach o port. A bach gyfoeth i hwnnw. Bach o port. Ie, 100 ml mewn i fyna, oce? Rhostio'n go dda? Na ni, gadewch chi hwnna berwi wedyn, chi'n mynd i berwi'n caled, oce? Nesa, nôl dy Brest Hwyaden. Dechrau crispo, chi'n gweld y lliw yn dod, a mae lot fwy o fraster yn y ffrimpan a beth oedd wedi dechrau. Mae hwnna... Wyt ti'n cael, dwi'n gwybod, ti'n cael troi rhywbeth yn dros y ddwan, a ti'n meddwl dyma ni'n gwneud digon ar ôl ffrio bach ar ochr arall. Ti'n cael troi yn ôl i ffrio'r ochr croen eto? Be ni'n neud nawr, jyst i selio'r cig, i cadw'r lleithio ti fewn i'r cig na, jyst i selio fe, ac yna trwch yn ôl drosto, ffrimpan dy fi fan hyn ar y dolyn metal, okay? So gallwn mynd yn y ffwrn. Os nagos i'n y rhain, dodwch nhw ar trei, a wedyn mewn i'r ffwrn, tua 180-90 gradd am tua 10 munud tan i fod yn binc. Os ydych chi'n moyn edrych coginio trwyddo, gadewch nhw yn 5 munud arall. Okay? Mae hwnna'n fuddsoddiad da ffrimpan i ti'n lli roi ffwrn, yn diwe? 10 punt goreg byddwch chi'n gwario. Efe wir? Ta beth dwi wedi cyn heddiw yma, gan gymeriad, dwi'n anghofio bod wedi bod yn y popdi, efo sospenia stwff. O, mae'n dwy. Mae'n dwy, mae'n dwi'n anghofio. So ti'n tynnu allan, ti'n adau osod, a ti'n mynd i dynnu fo unrhyw beth arall. Na beth chi'n ffindo, os oes dolyn a enw'r cwmni arno fe, chi'n cwrdd fel yna, mae brand y fach. Tatŵ newydd. Fy sta fi fan hyn nawr, bach oes tender stem, brocoli tender stem, mae rhain yn goginio'n go gloi, so dŵr yn berwi, mae rhain heb i goginio gwbl, twtch o halen, angofiwch am nhw am 2 funed, a bydden nhw'n barod i fynd. So just i gorffen i'n saws ni. So mae hwnna wedi berwi lawr nawr? Wedi berwi lawr, chi'n gweld yn tawhau, oce? Yn tawhau lan. A beth fi wedi wneud nesa, fi wedi adio cwpl o mwyar hyn mewn atyn nhw. Fi wedi dod i peth mewn yn cynllaw, maen nhw wedi coginio mas. Dwi'n dynnu'n hein allan o fan hyn, Sky. Ie, iawn. A mewn ar mwyar, jyst i twymo trwyddo. Fiwch hwnna, mae bron iawn maint yn llaw i. Mae'n anferth yn diwe. A so ti'n ffindo'r ein yn y berth pan i ti'n mynd i... Ti'n byth yn carau mor fawr. Wedi gwydi'r post ydi rwa. Mae'n gael bach o help. Ie, ond ti'n gwybod, bys unrhyw fwyar yn neud y tro, bys yma ti'n gwybod, sy'n ti'n gallu... Y rais ti'n pigon o, sy'n ti'n can... Gwr y gyd o'r beth, i fod yn onest. Oedd ddim amser y fi mas i pigon o, so fi wedi prynu, fi bod yn bach yn diog hwnna. So, Brest Hwyaden, nawr wedi dod mas o'r ffwrn, mae rhaid bod mas am tua 5 munud, a maen nhw wedi gorffwys. A beth chi'n sylwi, na dod fe mewn i'r sinc, chi'n gweld y hylif yn dod mas? Ie. Hwna chi moyn digwydd ar y trei fan hyn. Dy hwnna ddim yn mynd i digwydd ar y bowlen tra bod chi'n gweini fe. Ie. Chi'n moyn i fe gorffwys. Chi'n gweld weithio chi'n tynnu cig mas o'r ffwrn, chi'n slisio fe, a wedyn chi'n gweld gwad o'r blat. Y gwad, ond hwnna sy'n mynd i gorffwys o dod mas. Na i gyfeld yna, o'n i ddrwg, ond digwydd aml pan ni'n sticken, de. A dyn, jyst yn ddiog eisiau bwyd yn llwclu, ti'n reid ar blat y syth, a dyn ti'n mynd i fita lawr y bita mewn rhedeg o man. Y reol yw, tua 5 i 10 munud a fydd yn barod. Ie, ond beth sy'n pwynt i fi am hynny, bod yr cig yn oer, de? Na, wneud y twymo, mae digon twym yn cadw'r digon o gres, ond beth sy'n digwydd, os ti'n bwyd yn rhy twym, chi'n ffili blasu fe.
Mae popeth yn llosgi chi fel hyn. Ond gyda'ch foeri ychydig, a wedyn byddwch chi gallu chi blasu popeth sy'n arno fe. Be lan i efo'r catering yn arach. Ond twy, mae'n ffordd o ganol hwnnw. So, Brest Hwyaden, chi'n gweld yn binc. Okay? O, neis. Stisio hwnna lawr. Canna bach o'n brocoli ni. Mas o'r dŵr. A ti'n meddwl, mae'n rhywbeth mor foethus am hwyaden, yn dros e? Oes. Ti'n gwybod, ti'n teimlo bod ti'n bita rhywbeth special? Ti'n yn oti i ffowlyn? Yeah. Dyw e ddim yn rhywbeth byddwch chi'n bita pob dydd, chos eto mae'n foethus, ond i fod yn onest, un yn ffefrynnau yw e, yn enwedig amser un o'r flwyddyn. Eich, so dwi wedi coginio un, so dwi'n poeni bod fi'n mynd i sychu allan i dwi'n gwneud yn gorffennol, a bod fi'n cael gymeriadau, lle dwi'n teddu mynd am beth eiryll, lle er bod fi'n gweld yn y siop. Unwaith bod e wedi gorcoginio, yn anffodus, mae'n Dwi'n cael yn ôl yn y gwrs. Chi siwr o'r wedyn, falle yn well yn treol newid ar y site i neu rhywbeth fe crispy duck. Ti'n gofyn gormod gyda fi'n newid i saith hanner ffordd drwad. Cwpl o mwyar, ac yna pinchad fach o ffiber di. Os mae'n rhywbeth, mae hwyaden yn rhywbeth i ni'n dieddol o weini gyda ffrwythau. Ma fe. Diolch yn fawr. Reit. Ta be? Mae hwnna'n edrych yn posh i hun, dydi? So ni'n gallu hynna? Fi'n gwybod, mae hwnna'n edrych mor neis. Reit. Syth am y cig. Am bach. Waw. Waw, lyflu, Dan. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Croeso. O, lyflu. Neis iawn. Ti'n gwybod, i gwbl o'n nes mlaen nawr. Lyflu, diolch.